Tini chwng press meet ma phaimani karon hwnkhe omono chini o 20 Killa Bagmani wngwi BJP ni prarthi Omor Jamatia je tini chini prarthi borom gwnang Sir Purna Chandra Jamatia no je allegation rwmani, 2021 o je thansa ni Bubagrani netritwe thansa no twi chini nahormung Greater Tipraland no nahorwi ADC government sorkar phaimani, bono twiwi tini o Omor Jamatia BJP ni prarthi sakha, tangwi bahai khe bo Da Purna Chandra Jamatia hwnwi sao bo, boni kok. Da Purna Chandra Jamatia 3 mas bisingo tini nok building swnawi paikha hinwi sao. Tei boni yagulo BJP ni tabuk candidate je samani, chini aphuru 2021 o jodi si CPIM, TPF rok yang khe Tipra Motha kwplai wngya wngkhamu hwnwi je samani no, bono no kok phiroknani ang muchugo. Phaidi tabuk 2026, tabuk bwskangni 12 tarigo election, chini ADC general election, 12 tarigo srai srai khe nuknai, CPM de Tipra Mothano vote rwui pass khai, TPF de Tipra Mothano vote rwui pass khai, tongmungno dudh ka dudh, pani ka pani nuknai, 12 tarik vote rwlainai, boni yagulo 17 tarigo nuknai, tongmungno BJP aswk sabka saath, sabka biswas, sabka biswas khai tongkha hwnkhe, borok borok nogo nogo nwng sao je 5 kg mairung rwui free charwi tongo, je gas rwui tongo. Tabok jora Tipra Motha government, ADC government develop khaiya o Killa Bagma o, o 20 Killa Bagma o tabok jora develop khaiya hwnwi je samani. Wansogwi nai naidi kaham khe Tipra Motha sorkar, ADC government sorkar, Bubagrani netritwe tei chini CM sir Purna Chandra Jamatia ni netritwe tabok nwng mokol kana de khunju kana de mokol kwrwi de nai naidi tabok Dosrot Deb Gandani sports school prai tabok complete wngnani phaising thangwi tongo. Tipra Motha sorkar Bubagrani netritwe tei chini CM sir ni netritwe o sports school sokphai. Boni yagulo nai naidi tabok Athrabla Goria Academy ni synthetic football ground, bo Tipra Motha sorkar, ADC government sorkar, bono project tobo. Boni yagulo bo haino Tulsiram, Kajigang ADC village ni wngwi Tulsiram kamio bo haino tabok synthetic football ground, horo thwngmanai jar khlaiwi tabok bobo praino complete digi thangwi tong. Tei kaisa Khwipulung ADC village o bo haino oro bo football ground kotorma, bobo chini TTADC government ni toboi phai o project. Thelakhungo bo haino nai naidi, oro bo football ground TTADC government tei chini Bubagrani netritwe, chini CM sir ni netritwe no tabok prai complete digi ground o paiyani thangwi tong. Aswk bai thangya kho, Pitrakami o je, Pitrakami math ganda o Nogendra Jamatia Memorial Hall, bobo government of chini TTADC ni twi ni o project sokphai. Bagma o bo haino nai naidi, chini sir Rotimohon Jamatia Memorial Hall, bobo chini ADC government Bubagrani netritwe tei chini CM sir ni netritwe no o project sokphaio. Aswk bai thangya kho tabok haini hai chini Jamatia hodani wngwi ta Goria Academy o prai tabok auditorium chengjagani thangwi tongo, already holong thai kaijak. Omo bebakno ADC government chini Bubagrani twiphang bai, chini CM sir ni twiphang bai o project kotor kotor sokphai. BJP tamo tobo kha oro joto amchaini lukurok, joto killani, joto chini killani lukurok, norok nai naidi BJP ni project tamo tamo kotor khe norok nukha, nai naidi norok. Tongmungno tabok sawi tongo. Tipra Motha aswk dorok khe develop khaiwi tongo, aswk dorok khe je mansak, je mansak ADC o fund kwrwi phano je mansak project kotor kotor tobai phaimani. Omo bebak chini ADC government ni hukumu mukumu chwng tobai phaimani omo. Boni yagulo nai naidi, boni je samani, tak 2026 o. Orono dalar BJP, batpar jumla party, orono dalar srai srai sijago. Tipra Motha tabok campaign khainani bagwi oro jagao thar kuno 27 ta chini borom gwnang prarthi paiwi toboya. Oro thar 27 khan de Killa amchaio tong, joto lukurok nai nai di. Thar de tong nai nai di. Just chini ADC election ni bagwi campaign khainani bagwi chini leaders rokno crisis ni bisingtwi twi phano, rang ri kwrwi ni bisingtwi twi phano, ha tei dophano hamjagwi solok ari nawi chwng buini gari no chwng thok dawi, chwng borokno driver rokno mai cha rok khlaiwi kosto twtwi omo fill khainani bagwi chwng nahormani si. Bobo 27 khan ya, bobo 27 khan ya, bobo thar mang ya. Phiya orono dalar sijagwi, o boni dalar jotono o Killa amchaini lukurok siwi tongo. Bwskango haini bagwi o dalar prarthino jeswk phano tar di borok para para kasawi dalar sanani obbas, para para kasawi borok dalar sanai rokno o BJP party teibo o BJP party ni prarthi chini o Omor Jamatia no kangsa phano vote ta rwdi, bono vote rwkha hwnkhe boni nukhung sungsama si kwlainai, boni family sungsama si kwlainai, boni bank balance bang rwnani si kwlainai, boni hathai kotor kotor painani bagwi khaimani si kwlainai, boni rubber bagan bang rwnani bagwi si khai kwlainai, norok haini bagwi Maharaj Bubagra ha amani Bubagrano nahorwi chini manthai manani bagwi chwng bwskangni 12 tarikgo chwng anaroso chinno o vote rwwi chini o 20 Killa bagmani chini prarthi borom gwnang Sir Purno Chandra Jamatia no chwng kwplai khaiwi Bubagrano gift rohornai. Omo confident tei kwbwi confirm, kuno sondeho wngjaknai kok kwrwi, kuno doubt wngjaknai kok kwrwi, chwng suru tabuk Bijoy Utsav chanani bagwi jotono oro brush kaibrwi kaiba paijak, kaha khe bua huwi chwng o Bijoy Utsav chanai hai si. Bono jotono ready wngdi, haini bagwi tabukbo o thansa o phaiya khorok, tabukbo chini Bubagra o, chini Bubagrani loge phaiya khorok, norok Bijoy Utsav chana muchukhe daiti Tipra Motha o phaidi, daiti thansa o loge rok phaidi, tei chini anaroso chinno o vote rwwi kwplai khaikha khe norokbo Bijoy Utsav ma chanai. Rangchakni takhuk tei bukhuk song, haini bagwi ang koinani muchugo, bwskango chini Tipra Motha party ni wngwi chini Bubagrani jotoni khachuksa maya gwnang belai khe koinene chini prarthi borom gwnang Sir Purno Chandra Jamatia no chwng kwplai khai rwlainai, bo borok bo koinene kha maya bo gwnang, aswk khe boni twiphang bai tini bo 5 bosor CM chawi boni twiphang bai tini project kotor kotor tongmani norok jotono o Killani lukurok uansugwi nainai di. Hambai.